Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui kitab Ihya'i Ulumiddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan kajian ini dapat memberikan segala bentuk keberkatan di dalam kehidupan kita. Tajuk pembahasan kita pada siang hari ini merupakan lanjutan daripada sebelumnya, yaitu tata tertib dan cara membaca Al-Quran Al-Karim untuk memperolehi keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bahagian yang kelima, ditekankan bagi orang yang nak membaca Al-Quran supaya belajar tajwid, tahu hukum izhar, tahu hukum idgham bi gunnah, idgham bi ghairi gunnah. Mestikah kita ikut peraturan itu? Mesti, wajib. Untuk membaca Al-Quran dengan tajwid, tidak mengajarkan orang adalah fardu ain. Barang siapa yang membaca Al-Quran tidak mulai tajwid, dia berdosa. Setelah dia belajar, dia tetap salah dan dia berusaha, itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak mau belajar, maka dia mendapat dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sudah belajar tetapi dia punya lidah berat untuk nak mengucapkan, maka dia mendapat 2 pahala. Kerana dia nak membaca Al-Quran dan dia susah payah membaca Al-Quran. Jadi tidak ada pilihan bagi kita kecuali kita pergi belajar Al-Quran, belajar tajwid. Makanya itu bagi orang yang pandai tajwid, mestilah dia memberikan waktu yang secukupnya bagi orang yang nak belajar Quran. Supaya orang pandai baca Al-Quran, supaya orang mengerti matlamat Al-Quran. Banyak membaca, pada awalnya tidak faham, tapi pada akhirnya insya-Allah akan faham. Allah akan mengutuskan seorang ustaz untuk mengajar dia. Apa-apa yang sedang dibaca dan dia tertarik, maka Allah akan mengajarkan dia. Kalaulah seandainya tidak ada guru dan dia ikhlas membaca Al-Quran, insya-Allah mudah-mudahan dia mendapat guru min ladunhu, namanya ilmu ladunni daripada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang yang memahami matlamat Al-Quran, Allah langsung mengajar. Tapi sebahagian ulama mengatakan ilmu ladunni mestilah kita belajar dulu, belajar sedikit. Dari pelajaran itulah akan timbul yang dikatakan ilmu ladunni. Kesimpulannya mesti belajar bagaimana cara membaca Al-Quran, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri membaca Al-Quran melalui Jibril alaihissalam, dan Jibril membaca melalui Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada pilihan. Nak mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mesti belajar Al-Quran. Contoh yang manakah yang kita boleh ikuti? Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, kita akan jelaskan cara ibu kita Ummu Salamah membaca Al-Quran. Bagaimana membaca Al-Quran? Huruf demi huruf dibaca daripada tok guru dia. Tentunya belajar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huruf demi huruf ini juga dia pelajari tafsiran Al-Quran tersebut. Dari tafsiran itu belajar hukum hakam. Masalan belajar Bismillahirrahmanirrahim.
Kenapa mesti ada ba pada bismillahirrahmanirrahim? Kenapa dibaca bismillahirrahmanirrahim tanpa dibaca biis? Lam. Hamzatu qat'in. Tapi bismillahirrahmanirrahim untuk memudahkan bacaan kita. Naam. Barang siapa yang membaca Al-Quran dengan tajwid dan dia lancar baca, maka sama halnya dengan malaikat yang mahir Al-Quran. Tempatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala sangat tinggi. Naam. Sayyidina Abdullah bin Abbas menerangkan, dia kata dengan adanya saya membaca surat Al-Baqarah wa surat Al-Imran, urattiluhuma, saya baca dengan penuh tajwid. Urattiluhuma, baca dengan tajwid. Sebahagian orang memahami urattiluhuma, membaca Al-Quran dengan cepat tetapi melalui kaedah tajwid. Kalau membaca dengan perlahan-perlahan mengikuti undang-undang tajwid, namanya at-tajwid. Sebenarnya adalah at-tartil huwa at-tajwid. Warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran itu mengikut tajwid dan undang-undang yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita tak boleh melintasi innal ladzina amanu, mesti ada gunnah sebab ada syaddah. Innal ladzina amanu, amanu. Nah, dua mad. Nah, wa amilus salihati, as-salihati, makharij mesti disebutkan dengan tepat supaya as-salihat berbeza dengan as-salihat. Nah, as-salihat amalan yang baik, as-salihat tentu sebaliknya. Jadi dengan adanya kita punya makharijul huruf, kita tidak perhatikan, kita akan bermasalah. Nah, merubah makna Al-Quran. Ihdinas siratal mustaqim, dia baca ihdinas siratal mustaqim, tentunya maknanya berbeza. Nah, bila mana demikian, terutamanya suratul Fatihah, kita baca tak betul, maka batal salat kita. Nah, pada dasarnya kalau tidak belajar, kalau sudah belajar, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwa ya Allah, itulah kemampuan saya. Mudah-mudahan Allah menerima kita. Tapi kita tak boleh mengatakan innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah maha pemaaf dan maha pengasih. Tak boleh, mesti belajar. Tak ada cara lain kecuali kita membuang masa kita. Sebenarnya bukan membuang masa, sebab dia pahalanya tinggi. Mengkhususkan waktu kita untuk membaca Al-Quran. Kalaulah kita boleh belajar benda yang lain dengan kita mengorbankan waktu kita, sedangkan itu hanya dunia saja, bagaimana dengan akhirat kita? Tentulah kita mengkhususkan untuk akhirat kita, sebab kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, aku tak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadat kepada saya. Segala apa yang kita lakukan karena Allah, baik ibadat atau maupun muamalat, adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, jadi mesti, kata Abdullah bin Abbas, sahabat yang mulia pakar Al-Quran, dengan adanya saya membaca Al-Baqarah
wa Ali Imran. Saya mentartilkan, membaca dengan tajwid dan mengamati maknanya, atadabbaruhuma, mengamati maknanya. Ahabbu ilayya, itu lebih baik bagi saya, min aqra'al Qur'ana kullahu hazramatan, dengan adanya saya, daripada saya membaca Al-Quran dengan bacaan yang cepat. Nah, ada sebagian ulama membolehkan baca cepat tetapi memperhatikan tajwid. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Itu tadabbur. Fashalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Itu tajwid itu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka. Tak boleh. Yang dibolehkan meskipun cepat, inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tapi itu masih terancam. Meskipun ada ulama yang membolehkan, tapi dia terancam. Sebab Jibril alaihi salam membacakan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tenang, bitu'adatin, dengan tenang, bitartili wa tu'adatin, dengan penuh ketenangan untuk menghayati makna Al-Quran Al-Karim. Jadi bacaan tadi itu inna, kalau inna ada lagi tajwid, inna a'tainakal kautsar fashalli rabbika wanhar inna syani'aka, ini tak boleh. Naam. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Itu dengan tajwidnya boleh dibolehkan. Tapi untuk selama inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Itu yang selamat. Nah, jadi mestilah kita membaca Al-Quran sesuai bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima Al-Quran daripada Jibril alaihissalam, dan Jibril menerima daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita disuruh mengikuti bacaannya. Nah, disuruh mengikuti bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga Sayyiduna Abdullah bin Abbas pernah menyampaikan bahwa la an aqra'a idza zulzilatil ardu zilzalaha. Dengan adanya saya membaca surat Az-Zilzal atau Az-Zalzalah wal Qari'atah, atadabbaruhuma, saya membaca dengan tenang, menghayati bacaan itu. Ahabbu ilayya, itu lebih baik. Ahabbu ilayya, lebih baik, lebih saya cintai. Tuan-tuan, dia menggunakan ahabbah, dia tak mengatakan ahsana. Itu jauh bedanya tuh. Ahabba ilayya merupakan tingkatan maqamat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang paling tinggi apakah ar-ridha, arda ilayya, atau ahabba ilayya? Mengikut Imam Ghazali, ahabba lebih tinggi kedudukannya. Bila mana Allah mengucapkan ahabba ilayya atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan ahabba ilayya, maksudnya orang yang mengikuti bacaan itu mendapat tingkatan dan tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala yang selayaknya. Jadi itu jugalah waktu kita membaca Al-Quran mesti memperhatikan kata-kata yang digunakan Al-Quran supaya kita boleh mengikuti perintah itu dengan baik dan boleh menjauhi larangan itu dengan berhati-hati. Nah, karena kata-kata ahabba atau ahsana, yang mana lebih tinggi? Zahirnya dua-duanya baik, tapi lebih tinggi adalah ahabba. Sebab itu menunjukkan tingkatan yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, mesti diperhatikan.
Jadi beliau mengatakan, Sayyiduna Abdullah bin Abbas, dengan adanya saya membaca surat Az-Zalzal yani, dan Al-Qari'ah, saya membaca dengan penuh tadabbur, mengamati dua surah yang pendek itu. Itu lebih baik, itu lebih dicintai di sisi saya daripada saya membaca surat Al-Baqarah dan Ali Imran dengan cepat-cepat seperti dikejar polis. Tahulah kalau kita dikejar polis, kita lari macam mana? Nah, itu tidak boleh. Nah, tetapi ada yang membolehkan cepat-cepat tetapi memperhatikan bacaan tajwid. Masalan, kita mesti perpanjang 4 harakat daripada al-maddul al-munfasil. Nah, itu dijelaskan dalam ilmu tajwid. Dibolehkan dibaca dengan 2 harakat saja. Nah, daripada membaca bila mana kita berada pada al-maddul muttasil, maka wajib dibaca 4 harakat. Panjangnya 4 harakat. 4 harakat ini ditengok daripada tangan kita. Nah, ini ulaika, ulaika. 6. Ulaika, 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 dibaca 2. Nah, kalau kita menganggap itu maddul muttasil, nah, karena dia satu kata, berarti wajib. Bila mana berhubungan dengan sebelumnya, maddul munfasil boleh dibaca 2 dan boleh dibaca 4. Nah, dan ini kita mesti kembali kepada ilmu tajwid supaya kita baca. Makanya itu tidak boleh kita hanya menghafal teori, mesti baca Al-Quran suti-suti. Nah, daripada Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Ar-Rahmanir-Rahim. Syaddanya mesti ditekankan supaya kita punya Al-Fatihah tepat, tidak salah. Salah satu huruf batal solat kita pada dasarnya. Nah, kalau sudah belajar masih demikian bacaan kita, mudah-mudahan Allah memaafkan kita. Nah, ada namanya asy-syaddat fi suratil Fatihah. Syaddah yang perlu diperhatikan dalam suratul Fatihah. Nah, ini bukan waktunya sebab kita tak belajar di sini tajwid. Kita hanya menekankan sistematika membaca Al-Quran. Di antaranya mesti kita baca dengan tadabbur. Jadi kata itu lebih baik, lebih dicintai bagi saya waktu membaca suratul Baqarah wa Ali Imran dengan terburu-buru. Nah, cepat-cepat macam dikejar polis. Murid Sayyidina Abdullah ibn Abbas yang paling hebat namanya Mujahid, Al-Imam Mujahid. Nah, dia ditanya tentang 2 orang yang membaca Al-Quran dalam salat. Nah, dua-duanya dia membaca, dia punya waktu berdiri, rokok dia, sujud dia, sama waktunya. Satu membaca dengan tadabbur, satu membaca dengan cepat memperhatikan tajwid. Yang mana lebih baik ya Mujahid? Dia kata sama dia punya pahala. Nah, tapi kalau kita tengok tadi keterangan ulama, ia tentu lebih hebat daripada orang yang mengamati Al-Quran. Nah, tentu lebih hebat orang yang mengamati Al-Quran. Sebab satu huruf yang kita amati luar biasa maknanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, apalagi yang berkaitan dengan kata-kata Alhamdulillah. Subhanallah, Subhanallah. Ikut nak bertulang Subhanallah. Tak, mesti Subhanallah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Mesti dengan tadabbur.
Kalau tidak, kita akan bermasalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, selama kita ada peluang untuk belajar dan kita tidak belajar, terutamanya imam, wajib, tak ada pilihan. Wajib dia menguasai ilmu tajwid, teori dan praktek. Kenapa saya mengatakan demikian? Sebab ada imam yang tidak memperhatikan. Terutama juga Bilal, mesti dia membaca dengan tepat. Mesti dia membaca Al-Quran sebagaimana yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril. Kalau tidak, tak boleh. Mesti ganti yang lain. Itu undang-undang. Saya hanya menyampaikan saja. Saya bukan kerajaan untuk mencabut orang dan memasukkan, tak. Menjelaskan bahawa begitu dia punya undang-undang. Sebab asal usul menjadi imam dan Bilal tanpa gaji. Asal usul juga berceramah tanpa gaji. Tapi kata ulama, bila mana memenuhi syarat, maka tidak apa mengambil gaji. Tapi bila mana tidak tahu peraturan, berhati-hati. Itu semua sudah disepakati oleh ulama. Bukan pandangan seorang ni. Kesepakatan ulama, itu dia tu. Bahwa bila mana jadi imam, jadi Bilal mesti membaca dengan tepat. Tentunya insya-Allah kita di masjid kita ini adalah semuanya sudah ditapis oleh pejabat agama. Sampai saya melihat beberapa imam tempat lain, terutama negara saya pernah kerjalah, terutama imam-imam yang sudah tua, yang punya pengaruh tidak boleh diganti. Kalau diganti, ada orang dia yang kuat boleh bermasalah memasukkan kita di mahkamah. Sangat berbahaya. Dia ada orang dia. Ada orang dia yang membantu dia. Padahal dia memikul dosa yang banyak. Sebab dia mengimami orang tidak memenuhi syarat. Kalau takkan kita mendengarkan aduan orang. Dan saya sendiri mendengarkan. Saya menghimbau kepada ustaz-ustaz yang terkenal, terutama di Ethiopia, belajarlah tajwid. Tak usah cepat-cepatlah nak mengisytiharkan diri kita. Belajar tajwid dengan molek. Bukan susah sangat. Sehingga ada ustaz masyhur, saya ditanya bagaimana dia punya salat, batal saya bilang salat dia. Ana balik rumah, ana ulang sembahyang saya. Kenapa? Dia bacaan tak betul. Coba tengok. Inilah imam yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sebab makmumnya tidak redha dengan dia. Jadi kalau makmum tu redha dengan imam, insya-Allah Allah akan redha dengan dia. Karena kunci keredaan dia adalah makmum. Tapi bukan secara mutlak. Sebab kemungkinan dia benci karena berlainan jalur politik, itu lain. Saya benci dia sebab dia bacaan dia mengacau. Itu akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu selalu saya katakan, orang yang dibelakang imam, dia mendapat keridhaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, dijamin daripada orang yang imam. Imam belum tentu lagi. Imam akan ditengok bacaan dia, betul tak bacaan dia? Undang-undang salat betul tak dia ikut dengan peraturan undang-undang salat? Bila mana dia ikut peraturan, dia mendapat pahala daripada semua orang yang ikut di masjid. Tinggi nilai dia. Tapi kalau tak, dia akan menanggung dosa semua daripada orang yang ikut di belakang dia. Tapi kita juga bila mana mendengarkan imam tak betul bacaan dia, tolong ditegur. Tuan imam, salah bacaan ni tadi ni. Karena tidak semua jenis baca salah. Kemungkinan ada satu tempat dia tak boleh ucap dengan tepat. Maka kita tegur dengan baik. Jangan pula kita
sok pandai gitu langsung tegur. Dan kemungkinan kita salah. Kita tanya dia, kenapa tadi tuan imam baca gini? Tak pun, yang mana satu? Perbaiki. Kemungkinan kita salah dengar. Makanya perlu at-tabayun. Pergi senyap-senyap jumpa imam. Imam, saya tadi dengar bacanya begini. Dan manusia tidak luput daripada kesalahan. Masjidul imam, Masjidil Haramnya sendiri boleh salah. Yang punya gaji yang luar biasa, gajinya luar biasa. Imam Masjidil Haram, setiap bulan boleh beli rumah. Boleh salah dong, boleh salah. Nah, tengoklah di YouTube orang-orang yang hebat, tapi tidak disengaja. Bila mana tidak disengaja dan bila mana ditegur, dia kembali kepada kebenaran, itu mendapat pahala. Dan ingat tuan-tuan, manusia tidak dikatakan manusia kecuali dia memang tempat terjadi kesalahan. Wa ma summiyal insanu illa linisyanihi. Manusia tak dikatakan manusia, melainkan dia boleh lupa. Jadi kita bila mana melihat orang bacaannya bermasalah sedikit, mesti kita berhati-hati. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, itulah yang dapat disampaikan tentang at-tartil. InsyaAllah bila mana Allah memberikan umur yang panjang kepada kita, kita akan masuk kepada bahagian yang keenam, al-buka. Bagaimana kita boleh menangis waktu membaca Al-Quran. Sebab Al-Quran diturunkan dalam bentuk kesedihan, di mana manusia menjauh daripada kebenaran. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersedih terhadap umatnya tidak mau membaca Al-Quran. Itulah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mintalah selalu supaya diberikan ilmu Al-Quran, merupakan satu-satunya jalan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil وهببنا إلى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين. اللهم احفظ هذه البلدة ترنغانو وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الإسلام، واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومن له حق علينا، وأنزل علينا من بركاتك وسكناتك ونفحاتك، واشف مرضانا ومرضى المسلمين واقض حوائجنا وهوائج السائلين، وفق أولادنا وأولاد الحاضرين والحاضرات برحمة منك يا أرحم الراحمين، وانصر إخواننا المستضعفين والمرابطين والمجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، وخاصة إخواننا في غزة وفلسطين، انصرهم على أعدائك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا كريم.